Ébin, si ou néna in ti vi d'rèv, tout va bien, non ? Ou néna out zanfan, ou néna out larzan, out ti loto, tout va bien. Le monn lé konfortab, ou néna tout sak ou vé. Kan ou vé alé voir in sinéma, ou sava. Kan ou vé alé fé dé troi kours, ou sava. Na poin de problèm. Bin, ou di ou lé bien, ou la pa bezoin de shanzé, ou la pa bezoin rien d'ot. Sé tout sak nou vé la. Mé, oua, kan ou lé konmsa la, sa sé in éta d'andormisman. Na poin rien i ariv ladan. I fo néna in afèr i ariv pou kas se trin-trin ou néna la. Parske nora in afèr va arivé. Parske sa, sé la vi ke nou la donn anou d'avoir. Mé sa, sé pa la vi, sa. Ou va konprann, kan ou viv sa, ke néna plin de problèm i ariv aou. Parske sa, sé la vi ke ou la mèt an plas. É nou kroi ke tout va bien. Nou la fé de sa in monn mèrvéyé. Nou néna tout sak nou vé. Nou lé dan nout zone de konfor. Na poin pèrsone i anbèt aou. É tout la bann, semblerait-il ke nou lé bien. Mé an fèt, néna in afèr toultan lé antrin déranz anou. É sé la ke, kan ou apèrsoi aou ke tout sak ou yèm lé antrin d'èt déranzé, sé la ke ou apèrsoi aou ke ou lé pa si bien ke sa. Kan ou la apèrsu ke ou lé déranzé dan out kondisionnman, dan out ti vi ke ou la fabriké, sé la ke ou konpran néna in afèr i va pa. Mé otroman, la plipar d'ant nou, nou di, tout va bien, moin pa bezoin de shanzé, moin. Moin bezoin rès konm mi lé, konm mi lé, lé bon. É nou fé an sort ke, konm ou lé la, konm la vi ou la fé la, ébin sa, i pèrdir é i rès konmsa toultan. Mé la ou lé antrin défié sak la vi néna pou ou. San mèm ou apèrsoi, ou lé antrin défié sak la vi i propoz aou. Parske ou vé fé égzisté sak ou yèm. É sak ou yèm, sé out ti konfor. Tout va bien, mon zanfan i va lékol, é moin néna plin larzan, tout va bien. Mi rod pa rien d'ot. Mé la, nou konpran pa. Parske si néna in afèr i ariv, nou lé dan tout nout léta. Nou lé déshiré. Nou lé sekoué, nou lé dézéspéré. Pou ke lé shoz i revienn parèy ankor. É sé sa ke nou vé. Nou vé ke toultan i rès parèy. É nou apèl sa la vi. É nou refourg sa a nout zanfan. Nou di azot, sé konmsa la vi. Fo réisir. Tu te seras bien mis dans une petite vie très confortable. Et la vie sera bien. Donk nou donn azot le moiyin pou alé dan gran zékol pou fé zot létid. É nou di azot, inkièt pa zot. Papa, momon lé la. Nou donn azot sak zot i vé, sak zot la bezoin. Mé sa, sé la vi ke nou vé, sa. Sa, sé pa la vi. Parske si néna in afèr i vien, in baton i vien dan la rou de sa la, bin, ou lé déshiré. Néna in afèr i vien kas aou. É la vi la va fé an sort ke in afèr va kas aou. Parske tout sak nou viv sur la planèt Tèr la, nou éséy de fé sa kékshoz ke lé sékirizan. Nou vé la sékirité. Donk tout nout vi lé konsèrné avèk sa. Nou vé la sékirité. É nou vé fé an sort ke toultan lé parèy. Le trin-trin, labitid, nou yèm bien sa. Parske ladan ou san aou bien, ou lé pa déranzé. Out zone de konfor lé pèrpétié. Mé voilà, nou antrin dir aou ke tout sak nou viv la, nou réfléshi mèm pi, nou kroi nou lé dan in afèr i vo le kou. Donk nou vé gard sa. Nou fé tout pou gard sa. É sa ou vé gardé la, sé in afèr ou la bezoin travay pou fé sa. Ou travay dési toultan. Ou aranz, ou kontrol. Ou fé de manièr a se ke sa kontinié. Parske tousala i éfrit toultan. Lé antrin tonbé an lanbo. Nout vi, sak nou yèm, lé antrin tonbé an lanbo. Parske sé in afèr lé éfémèr, nou la fabriké. Na poin pèrsone i gingn fabrik la vi. La vi lé déza la. Mé nou vé pa sat lé la. Nou vé sat nou vé. Sat i donn anou la sékirité. Sat i donn anou in bèl vi. Nou rèv d'in vi. É nou mèt an plas le vi ke nou yèm. Mé kan ou fé sa, ba, ou lé toultan okipé. Out tèt lé okipé. É ou éséy gardé sat ou la gagné, parske sat ou la gagné i donn aou in pé de rékonfor. Ou di, ah bin la sé bien, sé mèrvéyé. Mé ou réaliz pa ke ou lé a koté de la plak. Ou viv an déor de la joi, de la réalité, de sak néna vréman. Ou koné pa kosa i vé dir èt téribleman lib, joyeux. Odela de tout trakasri, ou koné pa kosa i vé dir. Ou koné rienk léfémèr. É ou di la, mi vé gard sa. É tout sat la voulu gard sa la, bin zot la soufèr. Parske tout sak ou vé la, i donn aou in pé de privilèz, i donn aou tout sak ou la bezoin. Bin sa va détrui out kiétid. Parske ou vé gard ali. É i fo ou fé in bonpé zafèr pou gard ali. I fo ou batay. Ou rod in koupab si néna in afèr i va pa dan out vi. Nou lé toultan antrin konbat pou gard sa, pou gard sat nou pé pa gardé. Parske ma di aou in afèr, kan la tonm i ariv la, ou fé sat ou vé, mé ou amenn pa rien avèk ou. Tout sat ma la di aou la, sa i rès la. Mé si ou la fé sa tout out vi, é ke la tonm i ariv, é in kou ou rogard dèrièr, ou di, sé sa la vi, bin ou va konprann ke tout sat ou koné, ébin, ou la pa vi vréman kosa i lé la vi. Ou la pa konpri la boté, la joi, la libèrté. La libèrté de tout sat ou vé gagné. Parske ou voi tout out pansé la, lé antrin travay toultan, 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 pou gard sé zafèr la. Mé si ou fé pi rien, é ke ou lès la vi fé, ou kroi la vi i koné pa kosa li la bezoin fé pou ou ? La vi sé in intélizans sa. Mé ou la antrin éséy kontrol la vi parske ou la pèr. Ou la pèr ke domin na pi. Ke domin na pi sat ou yèm. An fèt, ou lé trakasé parske ou vé ankor égzisté ou la. Si ou égzis pa, sa vé dir ke lé zafèr lé pa la. Sa vé dir ke ou la pi rien pou apiy aou dsi. Parske dan la réalité, na poin rien pou apiy anou dsi. Mé kan ou apiy aou dsi, on diré ou égzis, on diré ou lé an sékirité, ou néna in afèr. Donk ou fé tout out vi, ou antrinn éséy aranz lé zafèr pou ke lé zafèr i gard son mèm postir. Limaz ke ou néna la, i gard touzour parèy, la mèm postir. É ou la pèr ke si ou lé pa sa, ébin, an réalité, ou lé rien. Mé la réalité, sé rien. La réalité, sé ke ou na poin rien. Limaz ke ou néna la, i égzis pa. Ou pé pa apiy aou la-dsi pou égzisté. Ou pé sèlman voir la vi kom i lé. Sa, sé la réalité. É tout sak ou fé, se sra lé zistoir out tèt va dir aou koman ou doi èt. Ou lé antrinn toultan trouv in solision pou fé égzisté sak ou vé èt. Le soi idéal ke ou vé èt la, pou pavann avèk dan le monn, pou dir ou lé in moun, pou dir ou lé kèlkin, ou donn aou de linportans, ou donn aou de lalir, tousa sé de laparans, sé de lilizion. Na poin de réalité ladan. Le sèl réalité ke néna, sé sak néna la. Kan ou la abandone tout sak ou vé, néna in afèr lé la. É sé sa, kan ou la konpri sa la, ou anbras sa. É kan ou anbras sa, ou lé sa mèm. Tout sak ou voulé na pi d'inportans. Ou vé rien a se moman-la, piske ou lé déza la. Ou vé pa èt sak ou lé pa. Ou lé la. Ou aksèp ali. É sé sa, viv. É kan ou viv konmsa, kan ou va ariv dovan la tonb, bin, ou va konprann ke sé out lèr. Mé ke sak ou lé la, la vi ke ou néna, sa i mèr pa. Donk ou ariv a la tonb an tout kiétid. Ou la poin rien pou trakasé. Parske la poin rien pou gardé. Tout sak ou lé, lé étèrnèl. Na poin de komansman, na poin de fin. Mé ou vé apiy aou su in afèr, parske ou la pèr, ou lé rien. Ou la pèr ke ou égzis pa. É poukoi ou la pèr ou égzis pa ? Parske kan ou lé rien, kisa ou lé ? Bin, ou lé ou mèm. É se rien-la, sé la sèl shoz ke ou pé èt. Ou pé pa èt in afèr ou gingn pa èt. Si ou vé èt sak ou èmré èt pou égzisté, bin, sèl égzistans ke ou nora la, bin, se sra pa in égzistans, se sra in ilizion ke ou lé antrinn fé aou. Aksèp ke ou lé rien, é apré ou na pi de problèm. Parske tout le problèm de out vi la, sé d'èt sak ou lé pa, de devenir sak ou èmré, d'alé trapé sak na poin. Poukoi ou kroi tout nout vi nou lé antrinn rod in afèr ? Nou lé antrinn atash anou a plin zidé, plin zistoir, in nirvana, in Bondié, kèlkshoz viendra é moin sra kontan. Na poin. Parske la vi ki koul la, sé atèr la. É ou lé sé zafèr la. Ou la pa bezoin d'èt sak ou lé pa. Sak ou lé, sé sa mèm. Sé la vi, la joi, lamour, la pé. Lès sa èt, ou sra trankil.